uyu wa kane igenekerezo rya 11 ndamukiza umugambwe CNDD FDD muri zone Cibitoke watunganije igikorwa cyo gutanga amakarata ya mituwere hamwe no gushiraho komite izoserukira abagumyabanga bashasha baheruka kwinjira mu mugambwe CNDD FDD muri iyo zone ya Cibitoke. Ewe RY'URWARUKA ntawe utokumviriza. Nk'uko nari mpejeje kubivuga hatunganijwe igikorwa mu mugambwe CNDD FDD muri zone Cibitoke cyo gushiraho komite izoserukira abagumyabanga bashasha baheruka kwinjira mu mugambwe CNDD FDD. Ico gikorwa kikaba catunganijwe n'ubuserukizi bw'umugambwe muri zone Cibitoke ku mitumba ndetse no mu bucimbiri. Urongoye umugambwe CNDD FDD muri zone Cibitoke yatanze impanuro kuri abo bashizwe imbere mu guserukira bashasha binjiye mu mugambwe CNDD FDD, aho yabasavye kwiyegereza abo baserukira babumvirize bongere biyegereze nabo bahorana batarinjira mu mugambwe CNDD FDD. Naho ku bibazo bazobatura batari butorera umuti baze babishikirize abakuriye kugira ngo itoregwe umuti. Akaba yabandanije atanga impanuro zitandukanye no ku bandi bagumyabanga bagize amakomite atandukanye ku mitumba barongoye. Nyuma y'ico gikorwa haciye hakurikira igikorwa cyo gutanga kuri bantahonikora amakarata ya mituwere ari kumwe n'agakarata ka ambirasi. Izo karata zaronkejwe bantahonikora bagera ku 200 bose bakaba bava muri zone Cibitoke ku mitumba ya Cibitoke, Rusiga, Kagazi, Karurama na Murambi. Urongoye zone Cibitoke akaba yakengurukiye abagumyabanga bagize ico baterereye kugira hashobore kuboneka ikarata 200 zahawe bantahonikora muri iyo zone ya Cibitoke. Tubamenyesha ko ivyo bikorwa byo gufasha abenegihugu bafise amikoro make bisanzwe bikorwa cane n'abagumyabanga bo muri komine yagutse ya Cibitoke. Wavreb, ijwi ry'urwaruka FM.